Berdua lu minta maaf sama Tommy. Ya, mau minta maaf nih, mau pergi, mau pergi. Ya. Sekarang. Lepas tangan dulu, sakit sekarang. Enak lo kampleng. Lu ngapain ketawa-tawa? Iya, Mak. Saya mah nggak ngapa-ngapain, Mak. Saya anak baik-baik. Anak baik-baik tahu kerjaannya. Lu tahu nggak kerjaan lu? Patroli. Cakep banget, Pak, tempatnya. Iya, bukan punya saya. Punya tuan yang punya rumah itu. Oh. Saya di sini cuma bantu-bantu menjaga. Aduh. Kenapa? Sakit? Ini, Wak. Kayaknya masuk angin nih, Wak. Tenang. Saya pijat ya. Gak usah, Wak. Jadi ngerepotin, gak enak saya. Nggak apa-apa. Daripada nanti keterusan loh. Emang gua bisa? Ya, kita coba. Boleh, Wak. Ya, kita Iya, boleh, coba boleh. saja. Sekalian saya promosikan ini produk dagangan saya. Boleh, boleh, Wak. Boleh. Pelan-pelan ya, Wak, ya. Tenang aja, rileks, rileks. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, enak, Wak. Enak, Wak, Wak. Aduh. Oh iya, Wak. Tadi kan saya habis jalan jauh nih, Wak. Terus kaki saya juga pegel-pegel. Boleh nggak dipijitin juga, Wak? Maaf ya. Bisa, bisa. Tapi nanti giliran kaki ya. Ini punggungnya dulu diberesin. Siap, Wak. Makasih ya, Wak. Maaf nih ngerepotin. Jadi enak. Aduh, alhamdulillah ya Allah. Rimba, kalau kamu ada apa-apa tuh bilang sama saya. Jangan kabur-kabur aja. Iya, Om. Om, dari kamu mah. Yaudah, sekarang kamu bantu saya. Bantu apaan, Om? Cari Ustadz Fadlan. Di mana? Di mana ya? Di Rawa Buaya, Rawa Bunga kalau nggak salah. Rawa Buaya kali. Rawa Buaya ya? Ya, mau Rawa Buaya, Rawa Bunga, samperin aja dua-duanya. Panas banget ya? Seger nih. Ya Allah ya Rabbi, astagfirullah. Kamu tuh masih nggak puasa? Mang Kandar, tolong bersihkan wisma buat Ustadz Zainal ya. Ustadz Zainal sudah kembali ke pesantren An-Nur, Umi? Insya Allah, Pak. Segera tiba. Sebenarnya sama Umi, tiap minggu juga dibersihin sama Dio. Tinggal rapihin sedikit. Beres, Umi. Iya, iya. Makasih, Mang Kandar. Kalau begitu saya permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yah, gayanya aja pakai jilbab. Tapi cuma modus doang. Banyak yang nggak bener nih yang pakai jilbab. Iya nggak, Bu? Teteh, punten ini. Saya boleh ngomong dikit ya? Jangan disalahin jilbabnya, Teteh. Yang disalahin mah perilaku orangnya. Alah, sama aja, Kang. Sama aja kumaha, Teh. Pan setiap perempuan muslimah mah kudu pakai jilbab. Wajib hukumnya juga, mau baik mau buruk, itu mah wajib hukumnya. Maksudnya, gue yang nggak berjilbab bakal masuk neraka gitu? Emang lo pernah ke neraka? Astagfirullahaladzim. Nih, lo telepon nerakanya kalau lo emang tahu. Telepon neraka? Kasih Teteh ya. Astagfirullahaladzim. Istighfar, Mbak, istighfar. Teteh, istighfar. Lo sok suci banget sih. Orang tua gue juga nggak pernah gituin gue. Sangar nih cewek, Om. Aku. Ente duluan deh, minta maaf, jangan aneh. Indah berani. Kau saja yang duluan bicara. Kita bicara menurut besar badannya. Kau yang paling besar. Jadi kau yang duluan ya. Kalau punya mulut dijaga ya, jangan bawa-bawa badan. Ente duluan. Nggak mau, kau dulu. Kita sweet. Boleh? Ya, yuk. Kenapa kok? Kamu yang menang. Aneh menang. Dari mana kau bisa menang? Lihat, jari siapa yang paling gede? Kau? Iya, berarti aneh menang. Ente duluan yang minta maaf. Ini nggak bisa, jangan curang kau gabung. Kagak bisa, ente duluan. Kau dulu. Kagak, ente Kau dulu. Ente dulu. Kau dulu. Ente Jangan curang kau. Ente. Antum jangan berantem depan Ana ya. Jangan berantem dekat Ana. Jangan bikin pikiran Ana makin pusing. Faham antum? Aduh, Katro. Kenapa lu? Tadi beta ketemu sama orang yang itu ya. Terus dia bikin beta jadi takut, jadi ngeri. Karena begitu, Katro. Aduh, Beta takut sama dia. di mana? Aduh, sudah. Aduh, mama ya. Aduh, ampun, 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 mama. Ampun, ampun. Lu kenapa ninggalin Mai Tommy? Aduh, mama ya, beta saya nggak ada maksud begitu, mama ya. Beta antar itu mamanya Tommy. Terus? Dalam perjalanan, begitu beta antar mamanya Tommy, beta balik muka, itu sudah berubah. Bukan mamanya Tommy lagi, udah orang lain, mama. Gue kagak mau tahu. Sekarang juga lu minta maaf sama Mai Tommy. Ya, mau minta maaf nih, mama. Mau pergi, mau pergi. Ya. Sekarang. Lepas tangan dulu, sakit. Sekarang. Ya, kampleng. Enak lah kampleng. Lu ngapa ketawa-tawa? Iya, Mak. Saya mah nggak ngapa-ngapain, Mak. Saya anak baik-baik. Anak baik-baik tahu kerjaannya. Lu tahu nggak kerjaan lu? Patroli. Siap, Mak. Oh, bener-bener deh gue bisa stroke ngadepin anak gua lu, Poy. Ya Allah. Kapan pulang sih, Poy? Oh iya Bang, kata si Mbak ini nanti kalau ada angkot jurusan Condet, tolong dibangunin ya. Oh gitu? Iya, Makasih ya Bang ya. iya. Hati-hati, Bu. Ya. Jurusan Condet, bangunin tuh. Condet, kenapa tidur ya si Teteh? Panas, capek mungkin. Mbak, bangun Mbak. Katanya mau ke Condet. Weh, Mbak, jadi ke Condet nggak? Mbak, Mbak. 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 Om, gimana nih Om? Ah, bangun sih. Mbak, masa tidur sampai segitunya sih? Siapa lagi? Mbak, bangun Mbak. Mbak. Siapa lagi? Dingin. Aduh, aduh. Aduh, tangannya dingin ya. Hah, dingin? Ini kenapa ini? Ya Allah, Mbak. Mbak. Emang udah nggak ada, Bang. Udah nggak ada gimana maksudnya itu, Bu? Ya Allah, Mbak. Mbak. Udah nggak ada, Bang. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, innalillah. Kok meninggal? Astagfirullahaladzim. Bang Ustadz, panas ya? Ini aneh payungin biar Bang Ustadz kagak kepanasan. Iya, ambo kipas juga ya udah Ustadz, biar indah keringetan. Iya Bang Ustadz. Bang Ustadz, tahu nggak? Kita itu kagak boleh marah lebih dari 3 hari Bang Ustadz. Ayo Bana. Nggak usah ingetin Ana. Ana tahu. Ana yang paling tinggi ilmunya di sini. Ana marah juga baru 1 hari. Masih ada jatah 2 hari lagi kalau Ana mau. Maafkan kita ya udah Ustadz. Kemarin kita pingsan sendiri, bangunnya pun sendiri. Iya Bang Ustadz. Antum pingsan berdua, bukan sendiri. Iya, tapi sewaktu kita bangun sudah tidak ada yang orang kiamatnya sudah dekat itu yo. Iya Bang Ustadz. Bang Ustadz, Kenapa kita pulang ke pesantren duluan? Kirain kita Bang Ustadz juga udah pulang duluan ke pesantren. Tidak mungkin ana pulang. Antum berdua keselamatannya tanggung jawab.